Экии, шупту, 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы-биле таныштырар-дыр мен. Силер колдуунда шупту таныыр боор силер. Ол дээрге Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы, Тыва Республиканың Чазааның чанында Тываның гуманитарлыг болгаш тускай социал-экономиктиг шинчилелдер институдунуң шажын-чүдүлге секторунуң эргелекчизи, шажын-чүдүлге талазы-биле эртем доктору Ульяна Павловна Бичелдей. Ульяна Павловна, экии, четтирдим бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш. Чаа, амыр-чаагай силер, телекөрүкчүлерге база амыр-чаагай турлар боор деп идегевишаан, бо кадыг мындыг часты эки чазаан боор деп эки мендизин айтырып тур мен. Ульяна Павловна, 2012 чылда силер Моолдуң күрүне университединиң базазынга, күрүне университединге болгаш тенгрианство болгаш Махаяна деп эртем ажылын кылган силер. Тенгризм дээрге тюрк-моол көшкүн чоннарының дээрге чүдүүрү дээр бе? А Махаяна дээрге сарыг шажын, шей ол судурлар номчуур мындыг уткалыг болуп турар аан эле. Ынчаарга бо ийиниң ам ылгалы кады каттышканы, каттыштырганы ам чүде болуп турар ирги? Ийе, ындыг эртем ажылын элээн үеде сонуургааштың, элээн үеде ону шинчилеп, эскерип, бистиң ам бир дугаар кезээ болза деңгер шажыны, деңгир шажыны дээр ындыг алап. Бо таңды урянхайлары болза деңгир деп адаар, көк дээрни, космосту, Кыдатта, ол хан Кыдатта биле Моолда тывалар деңгир колдуунда дээдис деп сөстү ажыглаар боор чорду. Ол ынчангаштың ам шагда-ла, бурунгуда-ла турган Төп Азияга хамаарыштыр чугаалаар болза, чоннарынга хамаарыштыр чугаалаар болза, бурунгуда-ла туруп келген, ыңай ханылап, кижи төрелгетенниң төөгүзүнче ханылап көөр чүве болза, бүгү делегейге тыптып келген чоннарның, оон сайзыраза төрел аймактарның баштайгы ындыг чүдүлгези болуп турар. Чүдүлгези болуп турар. Канчап тыптып келген дээрге, шынап-ла ындыг чорду, чеди континент дээр адаарывыс, чеди бөмбүрзек. Ийе, өртемчейлер бар-ла болгай эле. Ол девискээрлерге үндезилеттинип тыптып келген ол чоннарның аңаа-ла төрүттүнүп, аңаа тыптып, төрүттүнүп, сайзырап келген чоннарның ыраккы төөгүлерин көрүп көөрге, бир-ле дугаар чүдүлгези, бир-ле дугаар ындыг сүзүү болза бо космос биле, деңгир биле холбашкан болур. Ынаар угланган боор. Чүге ындыгыл дээрге, ында айтырыг бөдүүн. Кижи бир дугаар кижи бооп тыптып келгештиң, угаан-сарыылдыг апаргаштың, эскерерге, ындыг бооп турар аан. Эртен, чижээлээрге, анаа бөдүүнү-биле тайылбырлаар болза, эртен барыын чөөн чүктен дыка улуг мындыг чылыг, мындыг төгерик, мындыг амытан бе азы чүүл болза тыптып кээрге, чер кыры чырый бээр. Ол чүүл болза ынчаан шимчеп чоруткаштың, барыын чүкче чиде бээр, ынаар көзүлбейн баар мындыг шынары база бар болган. Ынчаарга ол чүүл болза чоруй баарга, барыын чүкче караңгылап кээр. Караңгылап кээрге, дээрге база бир улуг мындыг чүүл тыптып кээр болган. Ону долгандыр хөй бичии, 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 ам сөөлүнде сылдыстар деп адап алган, сылдыстар тыптып кээр мындыг болган. Ынчап чурунда болза, хенертен оон өл база чаштап кээр болган. Оон эскерип турарга, ол бо кырында ол көк кыдыг-кызыгаар чок мындыг ол чүүлден база өл база дүжер, хар база дүжер, оон сооп база кээр, изип база кээр мындыг болган. Оон көөрге, эскерип турарга, дөрт мындыг шынарларга дем чарлып турар болган, чай, күс, кыш, час деп чүүлдер база билип алганнар. Ынчаарга ам кедергей-ле шуут диңмиреп база кээр, дааш база дүжер, оон ыңай-даа дуу метеориттер-даа барып ужар боор чүве. Ынчаандыр ол-ла чүүлдерниң түңнелинде бир дугаар кижи бодап көөрге, эң-не күштүг чүүл болза, ооң кырында көк дээр болуп турар болган. Ам космос дийин-не. Ынчаарда ол кижи болза бир дугаар тыптып келген делегейге кижи шын дыка эки, кандыг-даа ындыг эртем-билигге тускай өөренмээн-даа болза, дыка шын кылдыр ону тодарадып, ынчаандыр илередип алган болуп турар аан. Ам бо хүнде бо хире эртем-билиг сайзырай бергенде, кайы-даа чурттарның эртемденнериниң болза чугаалап турары, дуу ол бистиң космонавтыларывыс-даа үнген-дир ындыг эле. Аңгы-аңгы чурттарның, ол Американың-даа астронавтылары дээр, оон ыңай бо Кыдатта, өске чурттарда база космонавтыларын ынаар үндүрүп турар шей. Оларның бир үн-биле айтып турар чүүлү болза, эң-не шуут күштүг, эң-не кижи шуут билип алыры дыка берге болгаштың кыдыг-кызыгаар чок ам галактикалар деп адаар бис эле. Ол хамык делегей, кырывыста делегей кыдыг-кызыгаар чок күштүг чүүл бо чүве-дир деп. Ам-даа безин ону ам эртем ол хире сайзырай берген үеде безин оон ыңай күштүг чүүл чок-тур деп ынчаан билип алган болуп турар. Ам-даа бадыткап турар. Ынчангаштың ам оон ам дыка хөй чадаларны, сайзырал чадаларын ада-өгбелеривис эрткен. Ол эртип чорааштың болза, бир дугаар кижиниң бажы-биле, эртеми-биле чогаадып каан ам бир дугаар үш шажын бар-ла эле. Эң-не улуг назылыы, эң-не эртемге даянып тургаштың хөй эртем ажылдарын кылган, эртем ёзузунга даянган шажын болза буддизм шажыны болуп турар. Ол шажындан үндезилеп алгаштың ам христианство, ооң соонда ислам тывылган. Ынчангаштың ол шажыннар кижи чогаадып каан шажыннар тывылгы чедир ам эң-не бүдүн делегейниң чоннарының ам амга чедир чүдүп-сүзүглеп, көк дээрден күштүг чүүл чок чүве-дир, ооң хоойлуларындан эрткен чүве чок чүве-дир деп амга чедир ол шажын, чүдүлге, сүзүк ам-даа дириг артып каап турар. Ынчангаштың ам орустаарга культ неба дээр ындыг эле, тывалаарга ам деңгир шажыны кылдыр хевээр артып каап турар. Өске-өске чоннарда, ылаңгыя түрк, моол, ол ийи цивилизация, ол сайзырал даңгаар кожа чоруп турар боор. Ынчангаштың ылаңгыя түрк чоннарда болза ол ады хевээр артып каап турар чорду. Деңгир, тенгри, дуу ол болгарлар болза таңра дээр, дыка хөй чоннар таңра деп адап турар боор аан. Ол деңгер деп адап турар ол ады хевээр артып калган болуп турар. Ынчаарга ам ийи дугаар кезээ болза буддизмге хамаарышкан Махаяна дээрге ам бээр соңгу чурттарындан Тибетке, Индияга, Тибетке хамаарыштыр алыр болза, бээр сайзырап келген ол кезээ болуп турар буддизм шажынының, буддизм эртеминиң. Ол болза ол деңгир шажыны-биле канчаар-даа чок сырый ынчаандыр тудушкан болуп турар. Буддизм шажынының бир ындыг өске шажыннардан, өске ийи делегей шажыннарындан аңгыланып турар дыка улуг мындыг шынары бар. Ол чүл дээрге, дуу ол Индиядан тарап үнген чоп. Оон Төвүтке келген, бистиң бо Махаяна шажынның ол адырының болза үнген дөзү оон болуп турар аан. Кайы-даа черле харын делегей шажыннары чер-чурт болгаштың чоннар нептередир-ле болгай. Ол шажыннарның бир ол кол чүүлү ындыг болуп турар. Хөй кижилерни элзедип аар, хөй чурттарже бодунуң өөредиин тарадып аар дээштиң чаан. Ол ажылды кылып тургаштың болза буддизм, буддист ламалар, ол адептилер деп адаар бис. Ол башкылар, бистиң черде болза башкылар, лама башкылар дээр. ол ажылды кылып чорудуп тургаштың, кайы-даа черге, кайы-даа чуртка, кайы-даа чонга келгештиң, ол чоннуң үндезин культуразынга дегбес. Ол культураны баштай шиңгээдип өөренип алгаш, а бодунуң эккеген философиязы-биле, чаңчылдары-биле канчаандыр чүнү болза мынчаандыр немеп ап болурул, канчаан чүнү болза шиңгээдип ап база болурул деп ындыг чүүлдү, ындыг хоойлуга даянып алгаштың кылып чорудуп турган болуп турар. Ынчангаштың ону ам эртемденнер-даа ону бадыткап каан, буддизм каяа келирил, бир дугаарында ол чоннуң, чижээлээрге, Тывага нептереп келгештиң, анаа-ла бо шажынны хүлээп алыңар дивес аан. Баштай өөренип көрүп алгаш, бо чон болза кандыг чаңчылдыг чонул, чүнү, чүү чүвеге сүзүглеп чүдүп турар чонул дээштиң, ол чүүлдерни өөренип алгаштың, оларның бурган чүдээннерин, оларның ол ыдыктаар чүүлдерин таарыштыр. Шагда-ла дуу оон үнерде-ле бижип белеткеп каан номнарын аңаа болза дүүштүргештиң, а мынчаандыр тайбың ёзу-биле болза мынчаандыр киирер. Ийе. Чүнү-даа хорувайн, чүнү-даа хорувайн, денгир шажынын-даа хорувайн, а мынчаандыр кады, мынчаандыр эптиг, найыралдыг, чүгле чонга эки болзун дээштиң, мынчаан сайзырадырын кызыдып чораан. Бистиң бо хүнде-даа амыдыралывыста бо кайызы-даа дөмей деңге кады чоруп турар. Деңге чоруп турар, ийе. Ынчаарга каш чыл бурунгаар бо-ла сарыг шажынга, сарыг шажын алыр болза, силер каш чыл бурунгаар мындыг чүүлдү база киирип турган силер. Сарыг шажынның лама башкылар чүгле хүрээге олуруп алгаш, келген чонга ачы-дузазын көргүзер эвес, олар үнүүшкүннерни база кылыр болза эки деп. Чүге дизе бистиң ам чажыт эвес, бистиң регионда дыка көвей өг-бүлелерниң социал байдалы, чедимчези куду өг-бүлелер база хөй болгай эле. Мындыг өг-бүлелер үнер болза, бистиң республикага корум-чурум үрээшкиннери дээн чижектиг мындыг чүүлдер эвээжээр, боттарының күзели-биле үнүүшкүннерни кылыр болза эки деп турар. Бо чооң мурнунда база черле мындыг ажыл шаг шаандан бээр турган ирги бе азы чок болза бо чаа чүүл кедип турарыңар ол бе? Бо айтырыгга харыылаары чаңгыс ындыг сөс-биле, каш домак-биле харыылаттынмас аан. Чүге дээрге төөгүзүн көөр болза эки шажынның. Бистер ам бо тывалар, Тывага хамаарыштыр чугаалажыр-ла болгай бис. Тывалар болза буддизм шажынын хүлээп алгандан бээр чогум 300 чылы четпээн, 300 чылын ам демдеглеп-даа болур ыйнаан, чеде бээрге, 300, ылап-ылап барый уттуп ор мен, 280 дээр болза ажырбас боор, 280 чыл хире, чыл үе ажып турар аан. Ынчаарга ол үеден тура оон ыңайында бистиң өгбелеривиске хамаарыштыр чугаалаар болза, бистиң эрага чедир бир-ийи ылап хүн күрүнезиниң үезинде-ле бистиң өгбелеривис бо черге сарыг шажын, буддизмниң өөредии-биле шагда таныжыпкан турган аан. Ооң мээң хуумда болза көргеним, ооң дорт херечизи Чаа-Хөлде, Сүме белинде ол бурганны мен бодаарымга, черле анаа деңнеп тургаштың, чаан бодап көөрүмге, 1 векте, бистиң эрага чедир 1 векте тургустунган, Кыдаттың девискээринде, Көрей, дуу ол өске-даа ындыг девискээрлерде, буддизм шагда-ла келген девискээрлерде болза, мындыг тураскаалдар-биле шуут дөмей болуп турар. Шуут мындыг дөмей. Ынчаарга ам ынчаарда-ла турган ышкажыл бистиң бо черивиске деп ынчаандыр санап болур аан. Ам эң-не бедик ындыр ынчаан чугаалаар болза, моол күрүнелериниң үезинде чаа-ла эгелеп турар үелерден тура буддизм биске ада-өгбелеривис таныжып тур, билир турган аан. Пор-Бажың база аң ортузунга сарыг шажынның хүрээзи турган дээш ышкажыл. Ол дээрге уйгур каганадының үези болуп турар. 7-8 век, бистиң эраның 7-8 век. Ынчаарга ам бо хүнде болза чугаалаарга, шынап-ла ам 200 ажыг, 300 чылдың, 3 дугаар вектиң нүүрүн ам төнчүзүнче бар чыдарывыс ол-дур, шиңгээдип алгандан бээр. Ынчангаштың ам ол үеден тура ам санаар болза, Бир ындыг элээн кадыг үе Совет Эвилелиниң үези болган, 70 чыл иштинде болза шажын чүдүлгени, үндезин культураны хоруп турган огай-ла. Хоруп каан үеде безин ам тенгрианство-даа кайнаар-даа чиде бербээн, буддизм-даа кайнаар-даа чиде бербеди. Дөмей-ле өгбелеривис ону чажыт-даа болза сайзырадып, ынчаандыр чидирбес дээштиң кызып келгеннер аан. Ынчаарга ол үелер дургузунда буддизмниң сайзыралынга ам чонну буддизмниң өөредиин Индиядан үнген келгештиң, Төвүтке келгеш, Төвүттен улуг хүрээлерни тудуп-тудуп, аңаа хөй ном-дептерлерни катап база чугаалап каайн, буддизм дээрге чүгле анаа шажын эвес аан, а эртем база бооп турар талалыг. Чүге дээрге ооң дугайында ам судурлар, хөй номнар бижип каан, хөй номнар буддизмниң кол ооргазын, кол утказын тайылбырлап каан, буддист кижи кандыг болур ужурлуг чүвел, ону канчап чедип аарыл деп чүүлдерин тайылбырлап турар номнар дээрге-ле эртем номнары болуп турар. Ол үелерде тура ам Тываның девискээринче кирип кээрге база хүрээлерни туткаш, аңаа база ол эртемни сайзырадып, ынчаан эгелей берген турган аан. Ынчангаштың ам кижи бүрүзү ону хүлээп алгаштың, эки кижи болзун деп шак мындыг сорулга, эң-не төнчүзүнде ындыг чүүл турар аан. Эки кижи болгаштың, бодунуң иштинден үнүп турар ындыг четпес чүүлдери-биледен үндезилеттинген ындыг хилинчектениишкинин деп аан. Сагыш-сеткил, мээ-бедерелдиң ол ындыг хилинчектениишкининден адырылгаштың, кижи болза бодунуң чуртталгазын эки кылдыр кылып алзын деп мындыг шээй ол утказы. Ынчаарга ам аңаа дузалажыр улустар кымнарыл? Лама башкылар болур, чугааладыңар ам чаа. Лама башкылар болур, хүрээлерге лама башкылар даңгаар ажылдап, ындыг эге үндезинде ындыг турган дээр аан. Лама башкылар колдуунда кижилерге тайылбырлап берип, ол улуг тайылбыр ажылын чоргузуп турган. Ам лама башкылар бо үеде эглип кээр болзувусса, ол ажылды эки кылын кылыр болза эки, шынап-ла. Ооң дугайында ам каяа-даа чон аразынга-даа чоруурга, арай четпейн турар болуп турар аан бо талазы-биле. Дуганнарны тудуп каар-дыр, сарыг шажынны сайзырадып аар дээштиң, дуганнарны шынап-ла туткан, чонну кыйгырарга, чон күжүр ам акша-көпээн салып-ла турар, ындыг ам дуганнар арай. Ооң дугайында шынап-ла мен ийи-даа катап ындыг лама башкыларывыска ажыл-чорудулгазын экижидип алыр дээн куралдарга чугаалап турган мен. Дуганнар чүге куруг турарыл, чүге ээн турарыл деп аан. Ынчангаштың ол дуганнарны ажыдып каан соонда, ол дуганнар аажок шуут ана идепкейлиг ажыл чорудуп турар болза эки аан. Ынчангаштың ам мен ам бо ажылым аайы-биле сумуларга-даа чоруур мен, чамдык сумуларда субурганнар-даа болза ээнзирей берген турар боор, дуганнар база ээн тургулаар боор аан. Ынчалза-даа ам камбылама эргелелин мени шүгүмчүлеп олур деп ынчаандыр бодай бербезиннер, ажылды база чорудуп-ла турлар боор болар. Бо чоокта, эрткен чылын безин төнчүзүнде ажыл аайы-биле элээн кожууннар, сумулар кезип чорааштың, яап-ла бир дугаар хүндүлеп чедер черлеривис дуганнар-ла болгай. Баарга, ээн турар хевээр боор чорду. Ынчангаштың ам бир эвес чонувусту бүрүнү-биле буддист шажынчы, өг-бүле бүрүзү, өг-бүледе чеди кижи бар болза, чеди кижи бүрүзү шупту ёзулуг, быжыг буддистер бис, эртен туруп оттуп келгеш, кежээ удугуже чедир бис буддизмниң демги ол хоойлузу-биле чурттап турар бис деп, ынчап ындыг чүүлдү чедип алыр деп бодаар болзувусса, ол лама башкыларывыс кедергей шуут чон аразынче үнүп, чон аразынче үнүп келгештиң, дем ол акша-көпеек ажылдап аар, безин халас ол ажылдарны кылып бээр, шупту дем 253 сагылдыг, чоннуң аразынга кылаштажып, түреп турар ындыг аалдар, өглер, өг-бүлелер бар болза, шуут чедип тургаштың, кижи бүрүзүн шуут мынчаандыр ам бо үеде ындыг шей, Даңзызын-даа тургузуп алгаштың, хүннүң барып, ужуражып, чугаалажып, тайылбырлажын кылып, безин анаа башкывыс бар мында, сумуда бо башкывыс бар, мээ айтып бээр деп, ынчаандыр ажырбас, ол кижи мээ дузалаптар, дөмек-дыза болур. Мен аңаа быраланыптар мен амыдыралымның кандыг-даа берге үезинде деп бодаар болза, ынчаар-даа ам шуут элээн бурунгаар депшилгелиг-даа апаар бис аан, сагыш-сеткил, мээ-медерел, амыдыралга хамаарылга, ажылга хамаарылга, кежээ болур, эки тыва кижи болур деп шак мындыг чүүлге, чер-чуртун эки ээлээр, оран-савазын, аал-чуртун, ажы-төлүнге камныг, хумагалыг болур, бо чаа төрүттүнүп келген кижиден эгелээштиң. Мал-маганынга база шуут ындыг хамаарылгалыг болур, ону көвүдедип аар, өстүрүп аар дээштиң, ажы-төлүн эки кижилер кылдыр өстүрүп каар дээштиң, эртем-билиглиг кижилер кылдыр өстүрүп каар деп чүүл шупту буддизмче кирип турар болуп турар аан. Мындыг бо амыдыралга хамаарылгазы, өг-бүле бүрүзү мынчаандыр хамаарылгалыг апаар болза, бүдүн Тываның 270 муң ажыг аан, 280 хире муң чурттакчызы шупту мындыг эки кижилер апаар аан. Аргазы бир эвес ол ажылды күштелдирер болза, арагалаашкын-даа эвээжеп болур, корум-чурум үрээшкин-даа эвээжеп болур. Ол шупту чүүлдер ам буддистчи апаар болза, өг-бүле бүрүзү буддистчи апаар болза, өг-бүле бүрүзүнүң кежигүн бүрүзү буддистчи апаар болза, ам ында ам бир дугаар үш сагыл, ындыг эвээш сагылдар бар ышкажыгай, 10-га чедир аан. Анаа эңдиин карачал кижиниң сагып чоруур сагылдарын чүлээр болза, бир дугаарында арага ишпес. Бир дугаарында арага ишпес. Дыка көвей бо келген аалчылардан айтырарым бо черле бо арагалаашкынны, корум-чурумну канчап эвээжедип болур дээрге, шажынче кирер дээш тур-ла. Кандыг-даа шажын, дөмей, ажырбас, шажынче кирер болза, ынчан бо талазы-биле эвээжеп болур дээр. Оон аңгыда бирээ база-ла бо шажын-чүдүлгеге хамаарыштыр айтырыым. Шаг шаандан бээр тывалар херээжен кижи божуп турар үеде, аарып, эди аарып турар үеде дээр бе? Тоолчуларны эккеп турган чанынга дээр аан, шын бе, Ульяна Павловна? Оон аңгыда кижи чок болганда үдеп турар үеде база тоол ыдар улусту чанынга эккеп турар дээр. Ийе, ол чаңчылдар турган, бурунгу чаңчылдар-дыр. Ол чаңчылдарны мен ам деңгер чаңчылдары деп санаар мен. Чүге дээрге тоол дээрге маадырлыг тоолдар, кандыг-даа тоолдар база деңгер культуразынче кирер. Чүге дээрге шуут үе-дүпте тургустунган чүүлдер-дир. Ынчангаштың бо деңгер шажынын, деңгер культуразын шинчилеп тургаштың, дыка хөй херечилерни кижи, шинчилекчи тоолдардан тывар аан. Ынчангаштың тываларның ам бир улуг бурунгу чаңчылы болза ам ол чаңчылдары, канчаан чурттап чорааны, кандыг аажы-чаңныг чораан, кандыг чаңчылдарлыг чорааны болза, чүнү сагып чорааныл, кандыг кижилер чорааны шупту тыва тоолдарда, маадырлыг тоолдарда болза кадагалаттынган болуп турар. Ынчангаштың тоолдарны тывалар, чогум ындыг чоннар бар, ол тоолдарын дыка бедик үнелээр. Тыва тоолдарны тывалар тоол чүве ышкажыл анаа деп, ындыг дылда ындыг чүве бар ышкажыл. Че, ол дээрге сээң тоол чүвең-дир суг дээр аан. Кижи бүзүрээр арга чок чүве-дир дээр. Ийе, ындыг шак ынчаан хүлээп албас болза эки. Тоолдар болза, орустаарга эпос дээр аан, маадырлыг тоолдар ылаңгыя. Кандыг-даа тоолдар бар, улустуң тоолдары, чоннуң тоолдары болза, ында ёзулуг шынны бижип каан боор. Эң-не бурунгу херечилер болуп турар. Ам бис кандыг ийик бис, бир айтырыгны чүлээрге архив документилерин көөр-дүр дээр. А эң кончуг бурунгу архив документилери тоолдар болуп турар. Ынчангаштың ам ол силерниң чугаалаан чүүлүңер турган, тоол чүгле ындыг шын чүүлдерни айткандан аңгыда тоол дыка хөй чажыт шынарларлыг болур. Ол чажыт шынарларының бирээзи болза кижини эмнептер деп аан. Эмнептер, кижи аараан кижиге дузалаптар. Чүлээрге ол эди аараан херээжен кижиниң ам дыка аарышкылыг-ла болгай төл бодарадыр дээрге, 108 демги ол чүстери дөгере адырылгаштың болза алдын савазын ажыдып, оон болза төлдү бодарадыр аан. Ол алдын сава ажыттынары дээрге база кедергей, ие кижиниң ана шуут ана хилинчектениишкини болур аан. Ол төлүнге алдын савазын ажыткаштың, бо делегейже болза чурттаары дыка берге, мындыг кадыг делегейже мынчаандыр бодарадыры. Ынчангаштың ол үеде болза бурунгу тывалар ол деңгир шажынының аайы-биле ол тоолчуну, тоолчу кижи дээрге ам шуут каш карактыг, каш кулактыг, каш чүректиг, ана бүдүн эди шуут ол тоолчу кижиниң шуут карактарлыг, кулактарлыг ышкаш ынчаан бодаар аан, хүлээп ап болур. Ынчангаш эккелгештиң тоолду ыдыптарга дээрге шуут ол амырап, ана шуут аарышкыланган мага-боду болза оожургап, ынчангаштың оон ам ийи дугаарында аарышкылыг чидиреринден аңгыда, аараан кижиниң аараанын чавырылдырарындан аңгыда, ол чаа бодарап орар авазының алдын савазындан үнүп турар ол төл болза ол тоолда, чижээлээрге маадырлыг тоолда маадыр ышкаштың шуут чарынныга чыдып бербес, чаактыга сөзүн алыспас, каш ана дээрлерни, тос каът болгай дээрлеривис але, деңгирлеривис, тос каът дээрлерге амыр чедер дээштиң эрликтерни болза, дайзыннарны шуут хала чокка базар, алдын довурактыг төрээн черин болза дайзыннар халдатпайн камгалап шыдаар, ада-өгбелерин болза деңгирге чедир үнелеп, хүндүткеп шыдаар, арат чонунга шуут ана шивээ дег мындыг камгалакчы ындыг кижи болзун деп ынчаандыр тоолдап турган. Ийи дугаарында болза ам сөөлгү орукче, ийе, сөөлгү орукче бурган болу бергенде, яавла бажынга олурар деп ындыг, ийе, чок болган бурган болу берген кижиниң бажынга олуруп каар дээштиң, дуу ол улуг назылыг бир төрелин хондур олурткан боор. Ол чүүл, ол бажынга олурар деп турар ёзулалды, чаңчылды болза ол чүүл кадагалаттынып артып калган болуп турар. Тоол ыдар деп шак бо чаңчыл арай уттундура берген, чүге дээрге боттарыңар билир боор силер, 70-60 чыл иштинде үндезин культуравысты кадыы-биле хоруп, шажын-чүдүлгевисти кадыы-биле мынчаандыр чөпшээревейн турар үелерде шала тоол-таал ыдары база мынчаандыр эвээжей берген турган. Ам сөөлгү катап бо Тыва төптүң ажылының демги ол ачызында дөрт тоолчулуг-дур бис ам Тывада. Ийе, ам көвүдээр боор деп дыка ынанып турар бис. Төрел бөлүк бүрүзүнге тоолчулар турар болза эки. Ынчангаштың ам бо чаңчылды болза бодарадыр болза эки. Ийе, чок болган кижиниң бажын орта бажынга олуруп дээрге, ынаар чоокшуладыр олуруп алгаштың, бажының дуу ол кезээнге олуруп алгаш, мынчаан чыттырып каан турган болза, тоолду ыдар турган. Ылаңгыя маадырлыг тоолду. Доржу Сенгилович башкының «Кууларның Кезер-Мергенде» деп тоолдуң эге кезээнде бижип каан. Мен силерге ону бадыткаайн. Чок болу берген кижиниң бажынга олургаштың Кезер-Мерген дугайында тоолду база ыдып турган чорду. Чүге ынчаарыл дээрге, бо база буддизм шажыны келбээнде-ле бистиң улус, бо өгбелеривис кижи бо хүн чок болу берген, бурган болу бергени-биле, тыны үзүлгени-биле үстүп, тайлы бээр деп чүвеге ындыг билиишкин чок турган. Кижи болза, ийе, катап бодараар, кижиниң бо бир төрүттүнүп келген кижи бооп төрүттүнүп келген, кижи оранынга төрүттүнүп келген соонда кижиниң демги катап бодараашкыннары турар деп чүүл оон көргүзүп турар-дыр деп ынча деп билдим мен. Ынчангаштың келир үеде Кезер-Мерген ышкаштың азы дуу ол Каңгывай-Мерген ышкаштың, Тевене мөге ышкаштың мындыг кижи бооп, кайы-бир оранга бодаразын деп, шак ындыг сагыш-биле деп Доржу Сенгилович ынча деп бадыткап каан чорду. Ульяна Павловна, бо чүүлдү база билип алдым, меңээ бир ажыдыышкын болуп тур. Силер сөөлгү тыва сөзүглелдиң тайылбыр сөзүглелин кылырынга база силерниң улуг хууңар турган, улуг турган деп билип тур мен. Ынчаарга амгы үеде мындыг чүүлдү сонуургап тур мен. Үениң маңы дыка дүрген аан але. Дыка дүрген чоруп турар. Бистиң амыдыралывысче өске дылдан, өске чурттардан келген чаа-чаа сөстер, техника талазы-биле сөстер көвейи-биле кирип турар аан. Ынчаарга ол чыл-чылы-биле хевээр очулдуртунмайн тургаштың, бистиң амыдыралывысче шуут адырылбас кылдыр чыпшынып кирип турар аан. Ам чаа келген сөстерни чүге чыл-чылы-биле очулдуртунмайн турар ирги? Келген сөстерни удаа-дараа очулдуруп, мындыг чүүлдү кылып болбас ирги бе? Силерниң бодалыңар кандыг ирги, бодалыңар? Тыва дылче кирип келген чаа сөстерни бе? Ийе. Ийе. Ынчаарга бо айтырыгга хамаарыштыр, Чечек, мен билиримни чугаалап каайн, ынчаарга дараазында бо дамчыдылгаңарга бээр студияңарже бистиң институттуң дыл сектору, ооң башкарыкчызы болза доктор Байлак Чажооловна Ооржакты чалап алгаш, азы ында ооң чанында кончуг оппан-чиппен, демги ол эртем кандидады деп аттар камгалап алган эртем ажылдакчылары, оларны, чүге дээрге эрткен чылын болза бистиң институтка ол дыл секторунуң ажылдакчыларының шудургу ажылдааны-биле, бодаарымга, 33 чылга чедир ышкаш чүве, 2033 чылга чедир тыва дылдың сайзыралының эчис сорулгаларын болза ажылдап кылгаш, Тыва чазактың баштыңы Владислав Даваштайович Ховалыг чарлык үндүрдү. Аңаа үндезилеп алгаштың, чарлык база үнген, ынчаарга ол талазы-биле ажылдап турар. Оларның кылып турар ажылы мындыг: бистиң институттуң дыка хөй эртем ажылдакчылары киржип тур ийин да. Мээң бо башкарып турар секторумдан, шажын-чүдүлге талазы-биле сектордан шажын-чүдүлгеге хамаарылгалыг сөстерни база киирип турар. Яндекс очулдурукчу деп ажыл чоргузуп турар. Кедергей. Ол мен хүн бүрүде ажыглап турар мен ону. База де. Ол көөр, ийе, ол чүве дыка, ол чүве дузалыг болур. Ам шаанда болза мындыг интернет, шак мындыг компьютер деп чүве чокта, бистер ам мындыг карточкаларга бижип турган бис ат сөстерни. Ам мында чыып каан, ол база бистиң алдын үжевис болуп турар, картотека дээр чүве. Тыва дылдың картотеказы, тайылбырлыг сөстүүнүң картотеказы дээр. Ам бо үеде болза, ам бо магалыг ышкажыл дыка-ла эки ажыл кылып тур деп бодап тур мен. Чамдыкта харын ам сөстер уттундура бээр, очулгазын кижи тыппайн баар аан. Ам ол чүү боор, ам-ла компьютерге олургаш базыптарга, үне халып бээр аан. Ындыг. Ам ол чүүл болбаанда, мен ам-даа демги саазында бижип каан сөстүктерни ажыглап турар мен. База адыр ам чүү дээр чоор дээштиң-не. Ындыг ажыл чоруп турар. Ам ол ажылдың түңнели эки болур боор деп бодап турар мен. Ынчаарга тыва дылга хамаарыштыр силерниң чугаалап олуруңар кончуг кедергей, шын, дүрген бо чаа өзүп турар салгалдарга тыва дылдың байлаан дүрген чедирер аргаларын ажыглаар болза эки. Тыва дылывыс шынап-ла чегей мындыг байдалче кирип бар чыдыр. Дылывыс чаңгыс аайлажып турар аан. Бөп, дыка бөдүүн мындыг байдалче. Оон ол оода бөдүүн байдалынга хөй тыва салгалдар, чаа үениң салгалдары билир чүве болза дээрге, мырыңай шуут билбестиң кырынче, билбестиң байдалынче шилчип бар чыдыр. Ана бөдүүн сөстерни чугаалаарынга, ол чүү боор, кижи ады бе деп, ана чүъгү ады, мындыг эдилелдер адын адаптарынга, кижи ады бе ол деп баар-дыр бо амгы үениң аныяктары аан. Ынчангаштың ам шуут кедергей улуг ыыткыр даштыг, бүдүн Тываның эң ыраккы булуңнарынга дыңналы бээр, ыды дыңналы бээр коңганы этсир үе келген. Дыл чок болза, тыва дылы чиде бээр болза, тыва чон ол онзагай чон болбайн баар бис аан. Ам бо түрк дылдыг чоннарның аразында түрк дылдың эң-не бурунгу шак мындыг сөстери бисте кадагалаттынган болдур ийин. Түрк дылдар болза тыва дылды, амгы түрк чоннар тыва дылды ие дылывыс дээр-дир. Ам кончуун мындыг харыысалгалыг үүлени күүседип тургаштың, ам бодувус боттарывыс ие дылдың шуут өзээн тудуп алган турар чон бодувустуң ол дылывысты чидирип аар болза, канчаар бис ам? Дыка берге байдал. Бир эвес тыва дыл ынчалдыр-ла уттундуруп, шын эвес кылдыр ажыглап, Безин чадаарда социал четкилерде көөрге, шуут бижиири шын эвес болуп турар. Дыка шын эвес. Бир эвес ынчалдыр-ла бичии баксырап, тыва дылывыс уттундура бээр болза, ам ёзу-чаңчылдарывыс-даа уттундуруп каар шээй. Тыва мен дээр үндезин чок апаар бис аан. Оон мырыңай уттундурза, Александр Сангинни таныыр-ла болгай силер. Мен ол кижини дыка онзазынар мен. Совет Эвилелиниң үезинде-ле бо биче буура чоннарның шупту мындыг баганазы болур кижилер чоруур чоп. Ол чоннар ол кижилерниң эдээнден туттунуп, үнелиг кижилери дийин, туттунуп алгаштың болза, дыка хөй чүүлдерин камгалап, кадагалап аар ындыг чон бис дээр, дыка хөй үндезиннерлиг чораан. Ол дээрге нивхи чоннуң ындыг кижизи-дир. Чаглаа, быразы ам-даа дириг бар дээр чорду. Бо шору чоруур болзумза, ол кижини дилеп тыпкаш, дуунда Камчаткада, Сахалин ортулуунда чоп, нивхилерниң чурттаан. Ынча дидир: нивхи дыл читкен. Чүгле ийи кижи билир бис дидир. Кым дээрге, боду биле ыдым билир дидир шээй. Шак мындыг байдалга чеде берип болур бис аан. Шуут мен ону дыңнапкаштың, анаа шуут караам чажы төктүп турду. Ийи, дадайым-ай, ана бо шуут бо чонум дылы-даа мынчап баар ийин, чонум-даа мынчаан келдее бээр ийин деп бодапкаштың, кижи шуут анаа муңгараар чорду, Чечек. Ынчангаштың ам мындыг көрүңер даан, дылывыс шаанда болза, Совет Эвилелиниң үезинде, Совет Эвилелиниң политиказында бир-эки чүве турган, чоннарның дылдарын, шажын-чүдүлге, үндезин культураны хоруп-даа турган болза, оон кезек үеде шору апарганнар турган. Үндезин культуразын камгалаар, дылдарын камгалаар дээштиң. Оон эртемденнер база бижип турду. Шулуу Чыргал-оолович Саттың база «Тыва литературлуг дыл» деп ажылы бар болгай. Мен ол ажылга үндезилеп алгаштың, кезек чүве бижээн турган мен. «Тыва дылдың ажыглалы» деп темага хамаарышкан. Ынчаарда Совет Эвилелиниң үезинде негелде турган, тыва дыл солун дылы кылдыр арыг мынчаандыр ажыглалга турзун. Радио, телевидение дылы деп дылывыс база турду. Шуут ону кижи хала чокка мынчаандыр шынарларын, ой, ындыг онзагайларын кижи адаптар чүве. Ооң соонда албан дылы шуут турду. Албан бижик дылы база турду. Ам ол чүүл чок. Шуут ол дылывыс демги ол ындыг бөдүүн мындыг байдалче шилчий берген. Ынчангаштың дылды камгалап аар деп бодаар болза, чүгле Владислав Товарищтайович Ховалыг аан. Баштың деп ол эрге дужаалда ажылдаан кижиниң бажының аарыы, баарының ажыы, чүрээниң ыызы болбазын. Кожуун чагырыкчыларының, суму чагырыкчыларының база шак-ла ынчаан бүгү боду дем ол сагыш салып турар болза, ону чедип аар болза эки. Ынчангаштың мен ындыг саналдыг мен. Ам депутаттар, Дээди Хуралдың депутаттарының соңгулдазы болур деп турар-дыр. Чон болза ону көөр болза эки. Эки тывалап билир, эки бодалын орус дылга база, орус-даа дылга, тыва-даа дылга дең илередир депутаттарны соңгуур болза эки. Оон бо Чазак баштыңынга мындыг санал киириксээр-дир мен. Кожуун чагырыкчыларын, суму чагырыкчыларын, суму депутаттарын соңгуп турар үеде шак ол шынарже сагыш салыр болза эки. Орус-даа дылга, тыва-даа дылга бодалын чаарт илередип билир дарга кайы-даа деңнелге. Ол дарга болза, ол ынчаарда дылдың, ол кижи дылдың байдалынче ёзулуг шын сагыш салып шыдаар болур аан. А ону магадылап билбес даргалар ол-ла чегей дылы-биле чедир тайылбырлап база албас боор аан. Ындыг ышкажыл. Ынчангаштың дыл дээштиң, тыва дылдың салым-чолу дээш ындыг кижилер, даргалар, ол тандайларга олурган, ол эрге дужаалга олурган улустар ону ынчаандыр сагыш човавас болза, дыл ам берге. Чүгле башкыларын шыдавас. Чүгле эртем ажылдакчылары шыдавас. Ол дээрге ам кырында албан дужаалдыг ажылдап турар шээй-ле. Силерниң өг-бүлеңер база бо талазы-биле айтырыгларны элээн чидиг кылдыр, элээн каш чылдар мурнунда база көдүрүп турган болгай силер але. Ам бир эвес куду эвес, харын ана бөдүүн чон-дур. Ийе. Бөдүүн чон, мен Чечек дег бөдүүн улус болза ам тыва дылын камгалап аар, ону утпас дээштиң. Дыка хөй улустар болза мынча деп бодаар. Тыва дылдың херээ чок, канчаар-даа чоруурга тыва дыл херек чок шей деп, мынча деп бодаар аан силерниң бодалыңар ам бир эвес бөдүүн чоннуң аразында. Делегейге ындыг чоннар турган. Боттарының дылын ынча деп, дуу ол арт ажырбас, кижини арт ажырбас дыл ышкажыл суг деп, шак ындыг чижектер бар болдур ийин. Ам ол чоннар кайыл? Чок, эстип, хайлып калган. Чиде берген аан. Доозун довурак ышкаш кылдыр үелерже ынчаандыр чиде берген. Бир эвес бистер ол чүүлче ынчаандыр сагыш салбас болзувусса, ам шак-ла ындыг байдалга чеде берип болур бис аан. Ол дээрге эң-не шын эвес бодал-дыр. Кижи, ам бөгүн көрүңер даан, бистиң республикада чедиишкинниг ажылдап чоруур, амыдырал-чуртталгазында бир-ле чүвени чедип алгаштың, арат чонунга, чуртунга ажыктыг чүүлдү чедирип чоруур кижилерни көөр болзуңарза, ам-даа ажылдап чоруур, ол Совет Эвилелиниң үезинде ийи бут кырынга өөренип алган, школа дооскаштың, университет дооскаштың, мынчаан чедип келген кижилер боор. Ол үеде ам Совет Эвилелин, ам база катап чугаалап каайн, шажын-чүдүлгени хоруп турган дээрден башка база дыка эки политиканы тургузуп каан турган аан. Кижи бүрүнү-биле мынчаандыр эртем-билиглиг болзун деп, ол ындыг чүүлдерге дыка ханы сагышты салып турган болуп турар аан. Улуг, улуг сагыш-сеткилди салып турган болуп турар. Ооң ачызында бистерге тыва дылды өөредип турду. Ийе, тыва дылды, тыва литератураны, Тываның төөгүзүн, оон тывалап өөренип турдум мен. Школага тывалап өөренип эгелээн бис аан. Тыва дыл, тыва литература турган. 6-7 класстарга физика, химияны биске очулдуруп берип турду очулдурукчу. Оон мен эң бир дугаар ажылдап эгелээрде, шак ол эртемнерниң очулдурукчузу турдум. Бодумну доозуттуруп каан башкымга, ол башкым физика, химияны орустап өөредирге, мен тывалап, 6-7 класстың өөреникчилеринге тывалап очулдуруп берип турдум. Бо күш-ажыл бижиинде мээң ындыг переводчик деп каан, очулдурукчузу, 6-7 класстарның физика, химия кичээлдериниң очулдурукчузу деп. Ынчаан өөренип алган, а мен багай кижи апарган мен бе? Ам эртем-билиим чегей бе? Чок. Ам бо шупту-ла чедип алган чүүлүм амыдыралымда, ам 70 хар чеде бердим, шупту тыва дылым ачызында. Тыва дылымны таварыштыр мен делегейни дыка таптыг билип алган мен. Орус дылга тыва дылым мени өөредип каан аан. Орус дылга, орус литератураның шупту ол номнарын, чогаалчыларның ном-чүүлдеринде бижип каан чүүлдерни, ийе, орустап номчуур кылдыр тыва дылым мени ынчаандыр дем ол үндезин болган аан. Бир эвес мен тыва дылымны билбес, тыва дылымга эки шак мынчаандыр бүгү аргаларын ажыглап тургаштың, тыва чогаалчыларымның номнарын баштай номчуп өөренип алгаш, делегейже тыва карактарым-биле делегейни хүлээп ап, шупту долгандыр чүүлдерни мынчаан хүлээп албаан болзумза, мээң медерелим байлакжыдып албаан болзумза, мен орус байлак литератураны ынчаан билип ап шыдавас мен. Даштыкы литератураны, даштыкы чоннарның философиязын, мээң медерелим дамчаан бо билиглерни мен билип ап шыдавас мен. Долузу-биле бо бүдүн делегейни, бөмбүрзекти, ынчаан бүгү культураны, бүгү төөгүзүн, бүгү чоннарның амыдырал-чуртталгазында чүү барыл билип алырынга үндезинде чүгле тыва дылым, тыва дылым ачызында. Бо үеде алдын сөстерни чугаалап тур силер. Дыка таптыг көрүп турар улустуң база сеткил-сагыжынче база кирип тур боор. Бо хүнде школада уруглар садтарында, уруглар садтарын чугаалаваска, уруглар садтарында колдуунда Кызылда болза орус дыл кырында өөредип турар. Тыва дылда чамдыкта номчукчулар-даа бисче бижий бээр, уруглар садтарында чүге ындыгыл, дыка хөй садтарда тыва дылда өөренмеңер деп турар-дыр деп. Оон аңгыда школаларда тыва дылдың шактарын эвээжеткен. Ийе. 16-17 чылдан тура эвээжеткен турган. Ам бичии көвүдедир, ол шактарны көвүдедир талазы-биле ажылдарны база кылза чогумчалыг эвес бе? Ол бистиң институттуң ол дыл эртемденнериниң ажылдап кылып каан тыва дылдың 33 чылга, 2033 чылга чедир эчи сорулгаларының иштинде ол ажыл база кирип турар. Кирип турар. Ам чоорту-ла ону катап эдер, мындыг ышкажыл. Амыдыралга дыка эки турган чүве-дир бо 15, 16, мен ам бичии чазып-даа шыдавас мен, шуут ынчаан ток кылдыр чугаалап шыдавас-тыр мен. Ол үелерде эгелей берди ийин бо чырыдыышкын, өөредилге яамызының шугуму-биле ындыг шала арай чегей, шын эвес шак мындыг көрүүшкүн тыва дылдың сайзыралынга, тыва дылга ажы-төл өөредир, тыва дыл башкылаарынга. Үндезини ол шей, тыва дылды школаларга ажы-төлге башкылаарындан эгелээр аан. Ону ам ада-иелерге, мен ам дыл демги ол айтырыгларын эки мынчаандыр хүн бүрүде чөлевин сайгарбайн турар болгаштың, эки чиге чугаалап шыдавас мен. Ынчалза-даа ам амыдыралда туруп келген чүүл-биле эскерип көөрүмге, ол үелерден эгелээш ада-иелерге билдириишкиннер бижип эгелеп турган дээр чорду. Школаларга мээң уруум тыва дыл өөрениринден ойталап тур деп ынчаандыр. Уруглар садтарында база. Уруглар садтарында база де. Шуут канчаар-даа аажок шын эвес шуут ана ажыл ол болган аан. Ол дээрге шуут мындыг чараш культуралыг, узак төөгүлүг, дыка хөй чоннарга дылын безин ие дылывыс деп турар ышкажыл. Ам ие дылывыс деп түрктер адап турунда, чон боду база мындыг хумагалыг, мындыг онзагай чон апарган аан, тыва чон аан. Бир талазындан көрүңер даан, делегейниң эң-не байлак мындыг культуразын, буддизмниң, база шиңгээдип алган болуп турар. Бурунгу чүдүлгези, деңгери чүдүлгезин дыка быжыг ындыр өске чоннар, чидирипкен чоннар база турган аан, камгалап, кадагалап алгаштың, ам-даа салгалдарынга дамчыдып берип турар. Түрктерниң ие дылын камгалап ап, кадагалап, ону ажыглап чоруур мындыг делегейде онзагай чоннуң, чон болуп артар, уламчылаар ужурлуг чүүлүнүң эң-не үндезин чүүлүн дөзүнден ана чидиг балды-биле үзе шаапкан-биле дөмей болуп турар чүве ийин, ол шак ындыг кылдыныглар. Ол-даа кандыг мындыг баштыг, мындыг даргалар мындыг шиитпир хүлээп ап турган чүве ол шуут, ол дээрге ам шуут. Эде көөр үе кээп турар-дыр. Төөгүге ана дыка ындыг кижи уттуп шыдавас ындыг багай чүүлдү арттырган деп ынчап санаар. Ульяна Павловна, ынчаарга силерниң бодалыңарны билип алыксап тур мен. Чоокку хүннерде, 11-ниң хүнүнде, май 11-де болган ийик бе, Алдан маадырларның тура халыышкынынга мындыг хемчеглер болган. Ийе. Чоннуң аразында дыка көвей улустар Алдан маадырлар дээрге кымыл деп чүвени база чедир билбейн турар. Ол дээрге мал оорлап турар, мал оорлап чораан улустар-дыр, тургуннар-дыр деп-даа турар аан. Бо талазы-биле силерниң эртем ажылдакчызы кижиниң тайылбыры кандыг ирги? Ийе. Алдан маадырлар төөгүзү, оон тываларның Манчы-Цигин хаанныг шак ол күрүнениң составынга, өмүнээзинче бактаап кирип турган ол Тывавыстың төөгүзү мени, эртем-шинчилекчи ажылдап чоруур кижи, дыка сонуургап турар мен аан. Чүге дээрге ол үеде шажын-чүдүлге кандыг турганыл деп. Манчы-Цигин ол күрүнезин ам Совет Эвилелиниң үезинде болза тывалар дыка улуг дарлалга чор, чүгле тывалар эвес, таңды тывалар эвес аан. Дыка хөй чоннарны дарлап, мынчап элээн кадыг ындыг дарлал адаанга чораан бис. Ынчалза-даа харын ам ол күрүнеден, ол Манчы-Цигин күрүнезиниң үезинде бо сарыг шажынны, философиязын, ол культураны шиңгээдип аар аргалыг болган бис аан. Манчы-Цигинниң хааны, ол күрүнениң хаанының бир эң кол кончуг нептереңгей кылдыр чоруткан, күш салып чоруткан чүүлү сарыг шажынны болза ол күрүнезинге, булуң бүрүзүнге мынчаан нептередип аар дээш дыка кыскан болуп турар. Безин дуу ол ынаар соңгу чүкче чоннар, ам бистен элээн ынаар соңгу чүкче эвенкилер, ороочулар дээштиң, ол тунгустар, ол улустар безин шиңгээдип алган турганнар аан. Ам ынчаарга болза ол үеде тываларны мынча деп санаар чорду. Бирээзи, бир кончуг ол үези Алдан маадырларның тура халыышкыны болган. 1800 чылдың төнген ийи дугаар кезээнде болган. Ынчалза-даа ол бир ындыг Кыдаттың амгы үеде чажыт архивиниң ажылдакчызы 13 чылда, 2013 чылда Улан-Баатарга конференция болганда, ындыг урянхай уктуг мен деп, ындыг ол архивте ажылдап турар эртемден кижи бистиң чанывыска часпар үезинде кылаштап келгештиң, Таңды Тываның улузу силер але дээштиң, мындыг чүве чугаалаан. Ол чажыт архивте болза силерниң ада-өгбелериңерниң төөгүзүнге хамаарышкан дыка хөй ындыг документилер бар дээн, ам-даа чырыкче үндүрбээн. Ынчаарга мындыг чорду але, силерниң ада-өгбелериңер дыка сүрлүг улустар чораан, Манчы-Сиин күрүнезиниң ол кончуг улуг дарлал адаанга чораан чоннарының аразындан эң хөй катап тура халышкан чоннар силерниң ада-өгбелериңер дидир. Изиг ханныг. Ийе, ийе, изиг ханныг болгаш ындыг ыйнаан. Ана шуут чарнынга чыдып бербээн мындыг ада-өгбелерлиг улус-тур силер шуут дээштиң. Ана чадап каан, чадап каан, моолдап чадак куй дээр чүве але. Шуут чадап каан, чадап каан дээштиң че деп турар аан. Оон ынчангаштың ол-дур ол бирээзи алдан-маадырларның тура халыышкыны. Ооң мурнунда база тура халчып турганнар. Каш чылда чоор, Чиңгин-Чоп ноян бар чоп бо, Хөвсүгүл ынчаан чурттап чораан. Ийе, чамдык тыва аймактар ол ноянның база ара-албатызы чораан болдур ийин. Ол кижи Чингис-Хаанның үре-будазы болуп турар. Чингизид дээр бе. Ооң, ол ноянның төөгүзү-биле Хуралмай ноян база бар, бистиң шуут тыва. Хуралмай ноянның Хөвсүгүл бо мынаар чоруй баарга, Чөөн Тываже чоруй баарга, оваазы безин дириг чүве-дир. Моолдар кайгап айтырып турар бистерден: «Силер мындыг сүрлүг нояныңарның оваазын амга чедир чүге диргизип, барып чүдүп, сүзүглевес силер?» – деп турар. Деңгир оваазы бар дээр чүве. Ынчаарга ол ноян база чораан, оон ыңай харын демги эртемденни-биле алды катап тура халышкан деп турар алдан-маадырларга чедир. Ынчангаш ам бо чылын 141 чылы болду чоп. Бо чазактың башталгазы-биле дүүн, бурунгу хүн конференция база эрттирдилер музейге. Ынчаарга бо Барыын Моол чурттуг эртемденнер бар, төөгүчү эртемденнер. Ооң аразында Надмит Сугбаатар дээр эртемден бар, доктор, профессор. Ол эртемден эрткен чылын 140 чылга кээп чорааштың, мындыг чүүлдү чугаалады бистерге. Силер, тывалар, Таңды тывалары, база-ла дем эртемден ышкаш аан, Кыдаттың. Силер чүге бо ада-өгбелериңерниң төөгүзүн мынчаандыр эки дээрге, деңгирге чедир мынчаан көдүрүп, чоргаарланып, ону чылдагаан кылбас силер, ажы-төлүңер, оолдарыңар аңаа чоргаарланыр кылдыр деп адап турар. Чүге дээрге алдан-маадырларның тура халыышкынының соонда болза оон эгелээштиң идиг болган деп турар. Барыын Моолга дыка хөй төрел аймактар болза кээп, мынчаандыр бот чоргааралы көдүрлүрүнге дыка улуг чылдагаан болган. Оон моолдар Барыын Моолдан эгелээштиң ам дуу ол Манчы-Сиинге тура удурландыр чоп. Оон удурланганының сөөлүнде Кыдат иштинге база тура халыышкыннар эгелээн. Манчы ол Илчирбелендир чорупкан. Ийе, илчирбелендир чорупкан болуп турар аан. Алдан-маадырларның тура халыышкыны идипкен аан, ону дыка улуг идиг болган. Оон ынчалза чүү деп бодаар силер? 1912 чылдың Хопто хүрээзин хостаарының тулчуушкуну барып деген. Оон чорза, 11 чылда ам демги Кыдатка улуг тура халыышкын болду чоп. Ол-дур ол бир идиг. Оон 12 чылда. 12 чылда Хопто сивези тывалар киришкештиң, үш тыва кирген дээр чоп хүрээни. Канчап алырыл деп максаржап, суглар аайын тыппайн турумда, үш тыва казып киргештиң, ажыдыптар орта кээп киргеш, ам шивээни хүлээп, ой, демги ол тиилеп алганның соонда күрүнеге чүү болган ийик? Ой, делегейге үш хамаарышпас күрүне тыптып келген. Тыва арат, моол арат, кыдат арат күрүнелер тыптып келген. Шак мындыг болган. Ооң алдан-маадырларның тура халыышкынының ол идии ам-даа чоруп турар бистерде. Ооң соонда 14 чылда орус Николай II-ниң күрүнезиниң протекторады камгалалынче кирдивис. Ооң ол камгалалдан даянып алгаш, 21 чылда хамаарышпас күрүневисти, бир дугаар хостуг күрүневисти, Тыва Арат Республиканы, баштай ады өске турган, тургустувус. Ооң соонда СССР-ниң составынче кирер аас-кежиктиг, ам-даа Россияның иштинде алдын, алмаз ышкаш кылдыр чурттап чор бис ышкажыл, бир чоннарының бирээзи кылдыр аан, үнелиг бир чону бооп чурттап чор бис. Оон чорза, 41 чылда, ол дийин харын, 44 чылда кирериниң бетинде Тыва Арат, ой, фашистиг Германияга кым бир дугаар ана шуут бистер хостаар бис дээштиң дайынны чарлаан. Оон эки турачылар болдувус. Ийи маадырлыг болдувус. Көрүңер даан. Ооң соонда ол-ла алдан маадырларывыстың ам уламчылап турар ол. Оон Совет Эвилелинге чорааштың, дыка эки амыдырал-чуртталгалыг чорааш, амгы үеге чедир, ам 90 чылдарда бир маадырлыг апардывыс, Шойгу маадыр деп аттыг маадырлыг апардывыс. Ам бо делегейниң база-ла фашистер мынчап бистиң чуртувуска, чаагай чуртувуска мынчаандыр айыыл-халап тургузуп бээрге, бо хүн ам катап база дөрт маадырлыг болу бердивис. Ол-ла маадырларывыстың, алдан маадырларывыстың сүрлүг эзини ам-даа оолдарывыска эки кылдыр дегбишаан, ам-даа мынчаандыр чоргаар, алдын довурактыг черивиске чурттап, мынчап амыдыраар, эки амыдыралдыг болур мындыг чүүлдү болза биске берген болуп турар алдан маадырлар. Ынчангаштың алдан маадырларны моон соңгаар дүүн, бурунгу хүн болган хуралга чазактың ындыг демги ол саналы-биле моон соңгаар болза бүдүн Тывага, суму бүрүзүнге болза, кожуун бүрүзүнге кижи бүрүзү чоргаарланып турар кылдыр. Оол бүрүзү чоргаарланып турар, алдан маадырларның үре салгалы мен деп турар кылдыр. Мындыг чоргаар Тыва-дыр мен деп турар кылдыр, ынчаан байырлаар деп шиитпир хүлээп алган. Ындыг-дыр. Четтирдивис. Бистиң студияга келгеш, бо дыка эки үнелиг сүмелериңерни берип, база чон-биле бодалдарыңарны таныштырып, Тываның келир үези, тыва дылывыс, ёзу-чаңчылдарывыс дээштиң, силерниң сагыш аарып чорууруңар дээштиң мөгейип тур мен силерге. Четтирдивис база. Силерге база улуг өөрдүм. Ынчаандыр чугааже чалап, элээн арат чонувуска ажыктыг болур чүүлдерни чугаалашкан боор бис. Бир эвес бо чугаавыстан оода каш кижи бодун аас-кежиктиг кылдыр бодап, ынчаандыр шинчи алыр болза, бис база аас-кежиктиг боор бис. Четтирдим. Да. Байырлыг, Ульяна Павловна. Да.